Nilai ni, March 12. Tuni a ding Lai Siangtho mun. Korin khatna a lian 12, a neu 21 pan 26. Pumpi sungah kikhenkakna om loin, pumpi nate khat le khat a kidon tek ahih nading uh deihna ahi hi. Korin khatna a lian 12, a neu 25. A thulu: Saino a huhte. Khuazat khit Kenya ganhing khawina phual pan phone khat lut a, saino khat tuikhuk ah kia ci hi. A honkhia dingte a tun ciangin a lauhuai khuamial bikbek lakah a hamham khat za uh hi. Saino mawl pen gamuite in thum sehsuah nih bang na gaihsak uh hi. Tua saino honkhia in galbitna mun a tun ciangun saino pen Long Arrow ci-in min pia uh a, a khiatna pen a ki-atkhia cihna hi. Saino in mawl thum sehsuah khat bek nei lai ahi sam hang, damkik a saikhawina phualpi ah a dangte tawh omkhawm thei hi. Saite in zong khat le khat kihuh ding cih a kisap lam thei tawm uh hi. Korin khatna a lian 12 ah Paul in Jesu Khrist pumpi sunga om eite khat le khat kihuh ding cih teltakin lakkhia hi. Pasian in a pumpi a gamtat khiat nadingin ama mite a vekin a kihel ding kisam ahih manin mite ngahsiamna khatpeuh a kidawntuah ding a deihna a gen nangin Paul in mihing pumpi gentehna in zang hi. Tua banah kibatlohna sungah kipumkhat theihna bangci bangin taksuaksak thei ding cih a genna ah Pasian in i pumpi tua bangin hong buptuahsak hi ci a, thudon a ngah lo pumpi nate pi bawlzaw hi. Pumpi sungah kikakna om loin pumpi nate khat le khat a kidon tek ahih nading uh deihna ahi hi. Thanem thahat ahi zong, zeptuam tangzat ahi phial zong khat le khat kihuh ni. Saite mah bangin mihingte zong khat le khat a kisamte i hi hi. Pasian innkuante kiang pan cik lai-in huhna ngah na hiam? Tuni-in thu uppihte bangci danin huh thei ding na hiam? Kong it Pasian, Jesu Khrist pumpi tungah a kihel mimal khat ciat a thupizia ka tel theih nading le lang nih tuakin thahat khop theih nading bangci ngahin bangci piak ding cih hong lak in. Amen.